Assalamualaikum. Ya, buat encang-encingnya babe sampai ade-ade, jangan lupa nonton Canjero TV. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini. Nah, cakep. Kalau nggak subscribe, gue bilangin bapak gue lu. Gila, gila. Banyak nih. Nah, pilih. Itu dua ya. Tapi amat sih, alat mana nih bocah? Aduh. Pilih yang mana, Wan? Woi, main jadi aja lo. Dari mana lu gambaran, gambaran? Gambaran mau pada terawih lo. Abang kayak terawih baik. Gua terawih lah. Gua nggak tahu juga masuk surga. Engkau gua udah dijamin nih. Jamin apa? Eh, yang surga lah dijamin. Bang, kemarin gue liat lu makan pinggir jalan. Ah, salah ngeliat kali lo. Mirip sama lu sih. Karena gua kali. Ah, Gak usah. mau ngapain sih lo? Gambaran nih, potong roti, mau gabung gak lu? Wah, boleh tuh. Inilah kamu. Gua ikut lah. Paling enak di bulan puasa sayang. Banyak yang bilang abis kunut pasti lebaran. Jalan dulu. Dikit lagi lebaran, lebaran dapat persenan. Waktunya kita nyari orang-orang. Jalan-jalan sepi amat ya gue lihat. Kayak kuburan kucing. Lah, siapa ini bocah? Bener-bener nih bocah nih malam-malam nih. Ayo, ayo, ayo. Ah. Menang nih ya. Iya, iya, udah menang. Ah, Ambil, nih, ambil, ambil, sip. ambil. Ah. Gua kalah lagi. Tuh, sini. Ambil, itu Oh, ambil. iya. Aduh. Pasang, pasang. Ah, ini gue ini dah. Woi! Wah, lu di. Udah aja lu. Oh. Eh, lo, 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 bukan pada terawih yang bener lo. Lu kan terawih aja lu. Lu jangan ngomong gua terawih, gua udah paling depan. Depan lu. Depan masjid. Triko lu. Eh, gua bilang lu bertiga ya, gua bilang Pak Ustadz lu kalau begini lu. Ah, Ke sini lu nggak main nih. Jangan gila, emang gua bocah lu suruh main beginian. Iseng ini. Daripada nggak ada Ini kerjaan. bagi. Eh, Don, lu lihat bos Koko, hidupnya makmur, sentosa. Dia bukan mojang monyet, tapi dia kerja semangat, tau nggak? Main dulu ah. Ngoceh. Nih. Emang lu main apaan itu? Potong roti. Oh. Potong roti. Gue sih biasanya main bekel. Tapi gue ikut aja kayaknya gue bisa dah. Iya, ini gua bagi nih. Yaudah, yaudah, yuk. Lu ngomong mulu. Eh, Gabung aja. gabung ini. Ini, Mang, modal. Buat modal. Iya, main gambaran. Emang gue dagang baju lu kasih modal, lu udah bener lu ya. Ya, di bulus itu main Ayo, lu. pasang, Itu pasang dulu. Tuh, itu gue mau nanya dah ya. Apaan? Lu tukang jualan seblak kan? Kok mirip sih lu? Bukan. Oke, tukang Nih, jualan seblak lu. Lu ngomong mulu nih. Udah, masang Jangan, lama ya. jangan. Pasang lah. Oh, Oh, ya Tuh, sip. ya. Tuh, Oh. apa tuh? Satu. lu mana Don? Empat, Ini punya gua. Tuh, lima, tuh mandun tuh. enam. Enam. Berapa ini? Dua, Dua. 30. Kalah, kalah ya. Tuh, aduh deh. Kalah, kalah. Tunggu, tunggu, tunggu. Ini siapa berapa? Itu. Satu, satu. Lima. Lima. Lu curang. Lah kok gua di? Mana ada lu pernah menang lu? Eh, gua sini kan jadi judi. Eh, lu bener-bener lu ya. Ah. Entah nih bini lu yang bener. Lu kayak curang, bin. Gua tahu nih dia main curang nih orang nih. Lu di jangan begitu, Di. Eh, gua ucap gua seumur ini main gini gak pernah kalah. Eh, lu denger ya. Hai, Lu paling bini lu yang bener. Iya. Pergi dari sini lu. Ah, ribet banget. Eh, lu. Aduh. Ini kita main aja. Bang, Po, daun ubi, Po. Daun ubi. Eh, bang, bang, bang. Gua mau jualan daun ubi nih, bang. Lu jangan panggil gua abang. Panggil gua tante. Lu jualan apaan? Daun ubi nih, bang. Gua jualan daun ubi, mau nggak? Lu jualan daun ubi? Iya. Terus setelan lu. Lu mah bukan tukang daun ubi, tukang baju harian kali lu. Daun ubi, bang. Nih gua tinggal sebatang lagi nih. Eh, lu kenal sama si Koko nggak? Oh, lu dengerin ya si Koko. Habis suntik vitamin C, suntik putih. Lu tau nggak? Besok kalau dia belagu-belagu nih di status, gua suntik mati ya nggak? Ih, kenal juga kagak gua sama si Koko. Lu ngegosip aja jadi orang. Emang lu kenal si Koko? Kagak. Oh, ya udah gua nggak jadi beli. Aduh, Pusing gua. Main gambaran kalah, main judi kalah. Ah. Aduh. Puyeng, puyeng. Ah, gua jatuh gua nih. Buset deh. Gatal gua lah. Eh, bang. Oh, lu ngagetin gua aja lu. Pain lu. Nih bang, gua jualan daun singkong. Lu mau nggak beli? Ah, gua punya duit kagak. Sikat 2000, murah ini. 2000, gua pengen gua nggak ada nih. Susah banget kayaknya lu. Gua susah, ini gua baru makan, gua bingung makan apa besok. Eh, lu lagi nolongin gua ginian. Eh, Lu kayaknya jualan cowet ya? Apa lu? Ngaco lu. Ah, puyeng kalau gua. Bocah sih susah banget. Duit aja kagak punya. Mendingan gua kaya dah. Si Adi mana ya? Aku pengen main gambar sama dia. Adi, main yuk. Si Adi mana ya? Rumahnya sepi amat. Adi, main yuk. Mana sih ini orangnya? Di, keluar lah main. Hei! Baju kaget. Eh, Perawan Laut Kidul, ngapain lu? Eh, nyiblorong. Lu ngapain di sini-sini? Gua nih mau main ini, ngawalin main gambaran tuh. Gambaran. Bangun gua tuh mau gambaran lagi loh, main gambaran. Astagfirullah, udah sinting lu. Lu tuh gila. Bener-bener lu ya. Eh, daripada lu main gambaran, lu main janda no. Lu tuh duda. Ini gua nih. Lu bener gua main gua gambaran. Gua bangun tahu. Eh, gua mau nanya sama lu. Iya. Lu segala bikin status suntik C, suntik putih. Lu bikin lagi status lagi lu. Mau suntik mati lu mau lu. Lu mau si Pati? Lu bener bisa main gambaran. Bisa dong, gua kangen Tadi gua tahu. ketemu si Madu lu, Heeh, bisa main kenapa? gambaran. Dima biarin ah, Dima biang yang main. Dan lu gitu, bisa ah. nih. Bisa dong. Ya udah yuk. Mana? Main gambaran ah. Ayo lu. Ayo lah. Tuh, ya. Udah lu nggak usah ngocok, emang lu bisa ngocok. Bisa dong. Eh, mau dong dikocok. Mau gua juga mau dong. Potong di Lu main apaan sih? potong roti. Potong roti. Daripada potong roti, lu potong monyet no. Lu mau potong lu. Tuh lu pasang gua. Main gua. Gua masang berapa ya? Terserah lu. Tuh. 3. Berapa sih? 3. Di sini. Berapa lu? Tahu ini. 3-3 gue. Seri lah gua. Nah, Oh, menang pasang lagi lo. Lagi gua tuh yang seri lo. Ini yang tepokan. Gue kayak orang gila lama-lama dah. Iya, tepokan di sini gua. Iya, cepetan ah. Gua kangen tau gua. Seri Tuh, tuh seri. gua. Seri punya lu. Lagi lah gua mau. Wah, Reto ngapain tuh nangkring situ? Udah kayak codot. Do re mi. Wah, apa bener kagak beres nih bocah. Ngapain ya? Coba samperin lah. Woi, Tong. Hei, kaget gua. Woi, Tong, lu ngapain, Tong? Gua ngapa? Gua lagi ngapelin lagu, gua mau ngamen ntar. Sedang lu ngelamun lu. Enggak lah, gua ngapelin lagu. Gimana lagu biar enak, biar gua dapet duit banyak, disawer. Bagus begitu. Lah lu ngomong-ngomong mau kemana? Gua main gambaran, Tong. Gua ambuaran. Iya. Lu jangan kayak biang bocah, Dun. Apa-apa, Tong, gua iseng di rumah. Kepala lu udah bawa matahari lu, main sama bocah wae. Eh, saja lu, Lu Tong. main gambar pakai duit. Kagak, main biasa potong roti. Oh iya zaman dulu ya. Iya, kan itu. Oh, cuman kangen gua. Gua nggak bisa ikut, Dun, kayaknya Dun. Lu kemana? Gua nyari duit dulu lah, mau lebaran begini. Iya. Ayam belum punya, baju belum punya. Gua iseng, Tong, habisnya di rumah. Yaudah, lu main-main aja dah, ntar gua nyusul. Oh, pengen nyusul ya? Iya. Pos, pos biasa. Ya, ya udah. Ya. Ya udah. Ya udah sono lu. Ah. Main gambaran kalah gua sama si Adi sampai malam begini. Tinggal dikit lagi gambaran gua ini. Siapa yang mau gua ajak main gambaran lagi ya malam-malam begini? Nah, gua cari sendiri. Oh ya, ada orang yang main gambaran. Ah, malah orang yang main gambaran ya. Lah, bocah tuh pada kumpul main gambaran. Ah, gua ke sono ah. Dia mau main gambaran dia. Woi, aja kita main gambaran ini. Eh, kok gabung, kok gabung. Gua kalah sama si Adi tadi gua main gambaran nah. Modal banyak gitu kok. Iya, ini gua udah belak lagi tuh. Ayo gua menang main, gua menang gua jual. Masang banyak lah. Iyalah, menang bang. Yang potong roti ya? Ah, Iya, mana ini tuh? Masang ini lah. Mana bang ya? Semuanya mau subuh. Itu lah, gua menang lumayan gua jual lagi. Nih, koko ya. Iya. Main gua kan. Dua nih ya, dua. Aku mau kalah lagi gua nih. 2, 8. Menang. 8. Kenapa nih ya? Ayo ya menang dong. Apa ya? 7, ah tarik lu. Aduh. Puasa kok. Petong no. Mana dia? No. Hei, Tong. Eh. Iya. Oh, malam bocah di bawah kelihatan tuh bocah. Habis di mana tuh bocah? Sini lu. Dah, Lah pada ngumpul aja lu situ. Oh, iya dong, ngumpul. Eh, Wih, aduh, pada ngumpul aja lu kayak semut. Mana lu ah, baru datang. Emang lu ngapain tadi? Gua main gambaran. Ya gua Mana aja lu. ngamen. Ya gua nyari duit dulu lah, udah mau lebaran begini. Jam berapa ini? Jam berapa emang itu? Jam 2. Eh buset, gua gak kerasa ya. Gua banyak orang lu. Ngamen gua. Lu doang dot rumah jam segini. Emang gua cowok apaan? Oh, iya, lu mau ketengan. Eh, sekarang seminggu mau lebaran, anak gua mau beli baju, gua mau beli bekakak, ketupat, kan butuh biaya. Tapi kan jam segini juga kali dokoh lu di orang. Ya sekali buset, sekali ini. Iya sih, cuman bukan banyak orang, setan sini mah lu. Eh buset, lu pernah ngapain sih lu? Main gambaran. Lah, main gambaran. Oh iya dong, mengenang masa dulu. Padahal gua main kick lu. Kick apa lu gua kick sini? Gabung nggak, gabung? Gabung sih. Eh, iya, boleh juga. Oh iya dong. Ayo, mainnya geser. Geser dong lu kayak dengkul. Bisa ya, akar duren gua. Ah. Wah, gua nggak bawa gambaran. Nggak apa-apa. Oh, itu ada tuh. Oh, iya. Ini mainnya gimana? Biasa, ini ada peraturan baru nih. Peraturan apa? Misal kalau gua kasih tepung, cemong, mau nggak lu? Wah, boleh nih gua demen nih. Oke. Iya. Ayo gua jawaban. Eh iya. Si Adi gimana nih ngomong-ngomong kagak ada? Tidur dia. Tidur. Iya. Buset. Tenang main gambaran gua tinggal tidur. Lebih es amat jadi laki. Es kali. Oh. Udah main lah. Ayo bandar siapa? Oh, Arif. Pojok, pojok, bandar. Pojok. Siap-siap nih pada cemong lo. Oh iya, apa cemong tuh ngomong. Ya. Yang benar ngocoknya ah. Gua sabar gua, langsung. Ya tuh. Sang. Ayo masang kok, lu yang mana? Gua ini lah, gua purto. Yang pinggir. Kalah banget Lo, biarin. Wan. Pinggir gua. Ya, berarti gue yang ini. Oke. Oke. Kayak Buka. ini. Berapa tuh? 9. 9. 1. 1. Ah, kalah lo. Ah, syukur lo. Berapa tuh? 2. 2. Ih, Kiu. Menang itu dia. Menang tuh, kamu menang. Ya. Berapa nih? 4. 4. 7. Wah, kalah lo. Di pasangan gua. Oh iya, gua lupa. Itu berarti. Banyak bener lagi. 8. Kalah gua tuh. Nah, jebot. Nah, udah gua menang ya. Kalah. Gua coret dulu lah. Sini. Oh, lo. Saya luntur-luntur bedak lo. Bandar kalah. Tuh kayak dia. Nah, ayo kocok lagi, gua menang. Nah, kan gua bilang apa lo? Apa Jangan, gua hari ini kalah mulu? jangan lawan gua lo. Radikal, petong kalah gua ah. Eh. Kocok lagi ya. Kocok lagi ah, dasar gua kalah. Tuh, yuk. Pilih dah. Gua yang ini dah. Gua menang gua tuh ngabisin dah. Aduh, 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 aduh. Udah, Wah. Aduh. Menang gua, bodoh. Aduh, aduh. Lu, gua yang nyoret ya. Waktu lu mulu kok. Iya, gua nyoret dulu dong. Meram dulu, meram, meram. Ayo menang dulu. Meram, Menang dulu. meram. Meram dulu. Lu gua nyoret ya. Ayo lah meram. Meram. Oke. Aku jadi bikin gambar-gambaran. Gambar apa gua? Lu gambar cicak lu. Cicak nggak curut. Oh. Ayo dah. Meram, meram. Kalau nih, ya. Meram, meram. Meram, jangan itu dulu, jangan itu dulu. Meram, meram. Jangan itu dulu. Jangan itu dulu. Sabar, sabar. Sabar nih, jangan ya. Sabar nih, tar dulu. sabar Boro nih. ah. Bentar ya. Wah. Buset. Woi. Wah, suwe gua dikerjain. Buset, muka gua putih semua. Gua kayak zebra gua. Aduh. Dua, tiga. Woi, bukan pada main. Eh, lu Dia. dia aja lu. Di gambaran bang. Dari Bang, apa itu? Eh, Lu nggak terawih bang? Lu. 2, 3. Eh, salah. 2, 3. Eh, Bang, lu mau 2, 3. Hei, Perahu Laut Kidul, lu dari mana? Gua di rumah. Lu ngapain ke sini? Ini gambaran gua. Ini gambar. Atau kalau ulang lu kayak. Bener lu. Kenapa emang? Kayak cabe-cabean danau. Lu tuh. Krik. Lu yang ngomong langsung. Sinting kali ya. Iya, lu tuh gila. Gua sedih kan gua. Lu kata sih gua kayak main lenong tahu. Lu kata sih apa yuk? 2, 3. Wah, itu ngapain tuh bocah ngelamun di situ? Udah kayak codot. Kayak bocah aja lu main gambaran. Apa tuh? Lu ngapain ngelamun mulu? Lu main gambar pakai duit ya? Nah,